Hipólito Mora se convierte en mártir, el libertador, de Michoacán. Los templarios pensaron que Michoacán era de ellos, hicieron lo que quisieron con el consentimiento de las autoridades y de nosotros también. Más de una década se burlaron de todo y de todos sin excluir a nadie, los verdes bosques los volvieron narcofosas, los ríos los transformaron en el caudal de los residuos de las drogas que preparaban, los mismos ríos cristalinos los mancharon de sangre inocente, las parcelas que eran fértiles las quitaron a sus legítimos dueños y las dejaron secar, el lago de Janitzio se volvió el lago de los tiraderos de secuestrados. Las olas del mar del Pacífico michoacano las usaron para traer productos, para elaborar drogas y para exportar minerales robados, los concursos de caballos bailadores los apagaron, los caballos dejaron de simbrar la tierra y se los llevaron al cerro a cargar droga y a transportarlos a ellos, los paisajes por doquier eran caravanas de trocas robadas y de criminales armados, las pineras las volvieron sus escondites. Todo lo que tocaban de esta tierra que es de todos los que estamos vivos ahora y de nuestros antepasados lo volvieron sangre y gusanos, pestilencia y podredumbre. Hasta los opilotes que tragan carroña les temían, pero un día, un gran día, de esos días que no hay muchos en la historia de México, Dios iluminó el pensamiento de un hombre ranchero a más no poder. Le dio un flachazo de luz a su pensamiento. Dios siempre usa al más pobre, al más noble para sus grandes proyectos. Con esa luz de la fuerza de Dios, el señor Hipólito Mora inició lo que él mismo meses después se sorprendería de sí mismo. El movimiento único en el mundo que desarticuló al más temido de los grupos criminales del planeta, los Caballeros Templarios. De allí en adelante todo está cambiando en Michoacán, los pinos ya son nuestros, los lagos ya cantan de nuevo, el cerro del Unguaro volvió a sus dueños, las olas del mar espuman aún más como agradecidas y la gente chapotea en ellas, la sierra se ve limpia sin sangre derramada, el sol desde cualquier rincón de Michoacán luce espectacular sin un colgado pendiendo de un tronco, hasta la risa ha vuelto a los hogares, la luna ilumina con su luz plateada los caminos y terracerías libres de malandrines psicópatas. Hasta los animales silvestres canturrean y saltan en los caminos, los rancheros espolean sus caballos rumbo a las ciudades ya sin miedo, las miradas ya no son agachadas ni pensativas, ahora la gente empieza a caminar erguida y con la frente en alto. Como somos los calenteños, hoy día la mayoría de los templarios se han ido o están escondidos como culebras malignas en las cuevas del último rincón de las montañas y aunque todavía hay que hacer la limpia, ya Michoacán no es el mismo. Michoacán está en los ojos del mundo e Hipólito se convierte en automático en un mártir, en el hombre que agarrado de la mano con Dios liberó a su pueblo, aunque lo quieran silenciar. Liberó ese grito que todos queríamos dar. Como lo dijo él mismo, los templarios nos quitaron todo. Hasta el miedo, a chingar a su madre el miedo, y viva México y la libertad, michoacana. Juan Colorado me llamo, soy señores de Michoacán. Más salidores al mirarme luego se va. Traigo en mi cuaco una silla que es de pura plata y marfil. Y dos pistolas al cinto para aquel que no entre a redil. Que viva mi tierra Michoacán y de me charanda pa' tomar. Que Juan Colorado ya se va, montado en su cuaco el huracán. Que vive mi tierra Michoacán y de Metaranda pa' tomar. Que Juan Colorado ya se va, montado en su cuaco el huracán. ¡Ya no lo recio, renga! Por las montañas y valles en mi cuaco cruzo veloz. Y en cada pueblo que paso siempre dejo vivo un amor. Y se va Juan Colorado y a los vino aquí a saludar. Y el que
que me busca me encuentra por el rumbo de Apatzingán. Que viva mi tierra Michoacán y deme charanda pa' tomar. Que Juan Colorado ya se va montado en su cuaco el huracán. Que viva mi tierra Michoacán y deme charanda pa'